إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. بسم الله الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله لا نبي بعده. Alhamdulillah wa syukurillah, kita ucapkan dan kita aturkan hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Cuma sedikit ketika kita mengucapkan alhamdulillah dan kita banyak di sana kita kena musibah itu hati-hati. Ketika mengucapkan alhamdulillah jangan sampai hati itu senang. Kenapa? Karena di sana kita lagi kena musibah. Ucapkan alhamdulillah tapi hati kita menangis, di sana kita kena musibah. Kita aturkan alhamdulillah kepada Allah, insyaallah nikmat akan berlipat ganda. Tapi jangan sampai nikmat itu menjadi bala. Kenapa jadi bala? Karena kita ada pahamnya apa? Insan kita lagi kena musibah. Harusnya kita baca juga alhamdulillah wa inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ini alhamdulillah pada malam hari ini kita kedatangan tamu. Hanya datang dari Hadramaut, kawan adik kelas Solon. Ini 5 tahun, parak 5 tahun di sana di Hadramaut. Di Darul Mustafa juga, namanya Abdurrahman Siddiq. Minantunya Yayasan Pondok Pesantren Bagus Salam. Yang hanyar kawin, pengantin hanyar nih, Allah lah. Semangat kena ceramah nih ya. Kita mengambil berkah nih, Allah lah. Biasanya umumnya pengantin hanyar nih mudah-mudahan doanya kabul ya Allah. Dan mudah-mudahan dapat virusnya nih yang belum kawin, mudah-mudahan dicepatkan Allah taala kawin insyaallah lah. Kita mengambil berkah daripadanya apa yang ini ambil dari kata-kata maut, ini ambil dari para auliya Allah, para kekasih Allah, para habaib yang ada di sana. Mudah-mudahan kita terjangkit dari berkah-berkahnya insyaallah. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hendak nang lebih semangat lunah. Mudah-mudahan dengan semangat kita menjawab salam, bala musibah nang ada di Kalimantan Selatan diangkat oleh Allah Subhanahu wa taala. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kabul insyaallah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Sayyidina Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa man tabi'ahu ila yaumil qiyamah. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim wa tub 'alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa waffiqna ila siratikal mustaqim. Wa'afina wa'afu anna birahmatika ya arhamar rahimin. Alhamdulillah, yang pertama-tama marilah kita panjatkan puja dan puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala, yang mana dengan limpahan rahmat, barakat, inayat kita bersama-sama pada malam hari ini masih tenggelam di dalam nikmat Allah Subhanahu wa taala. Masih tenggelam di dalam anugerah Allah Subhanahu wa taala, yang mana pada malam hari ini kita berkumpul di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, humul qaumu la yashqa bihim jalisuhum. Pian di sini kada mungkin bungol, kada mungkin kelak. Orang yang di dalam majelis ilmu adalah orang yang menghendaki kebaikan. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda, "May yuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin." Barang siapa, kata Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, nang dikehendaki Allah Subhanahu wa taala kebaikan, lalakian, babinian, kakanakan, orang tua,
nang dikehendaki kebaikan, yufaqihu fiddin, dijalankan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk memaham agama. Alhamdulillah. Salawat dan salam marilah selalu kita haturkan, kita ucapkan kehadirat baginda Nabi besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga beliau, pengikut beliau hingga hari akhir kiamat. Yang sama-sama kita muliakan, yang mulia Khadimul Majlis Al-Ustadz Haji Muhammad Saifur Rahman. Kita doakan bersama-sama, mudah-mudahan beliau selalu dipanjangkan umurnya, disehatkan badannya, dikabulkan hajatnya, dan selalu dalam lindungan Allah Subhanahu wa taala, sehingga kita dapat selalu untuk menimba ilmu, menimba manfaat kepada beliau. Dan mudah-mudahan kita nang hadir di sini bertaan kabul hajat bertaan. Dan tak lupa pula yang ulun hormati dan ulun muliakan tokoh-tokoh agama, tokoh masyarakat, apa namanya nih, aparat, adalah aparat di sana, RT, RW. Nggih. Mudah-mudahan Bu Hansidin dalam lindungan Allah. Alhamdulillah, ulun sangat merasakan terhormat pada malam hari ini diberi kesempatan oleh Khadimul Majlis untuk memberikan apa Ustaz, lain tausiah Bang nih. Ya, memberikan kesempatan. Nggih. Di dalam Al-Qur'an Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul hal yastawil ladina ya'lamun wal ladina la ya'lamun." Katakan Muhammad, apakah sama orang nang alim lawan orang nang kada alim? Apakah sama orang nang beilmu lawan kada beilmu? Apakah sama orang yang tahu dengan orang yang bodoh? La yastawil ladina abada. Tentu kada sama. Di mananya kada sama? Dalam segala aspek kehidupan. Pada ibadahnya kada sama, makannya kada sama, guringnya kada sama, bertaan kada sama. Orang alim guringnya ibadah, makannya ibadah, apalagi berjalannya ibadah. Bahkan sampai guringnya orang alim ditakuti oleh iblis, ditakuti oleh syaitan, melebihi daripada berapa Ustaz? Abid berapa ribu tuh? Tadi ingat ulun nah. Pokoknya mudah-mudahan nubuhan pian nih orang nang alim, orang nang beilmu, amin. Supaya memotivasi kita untuk selalu ingat kepada Allah Subhanahu wa taala. Di dalam hadis Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, al-kayyisu man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, wal ahmaq liman atba'a hawa nafsahu wa tamanna 'ala Allah. Pian tahulah orang nang cerdas, orang nang pintar. Siapa ya? Paman Haji. Pian tahulah orang nang cerdas, orang nang pintar. Siapa Bro? Ini belum lagi sambungan hadisnya nih. Kalau ya pian paham bahasa Arab. Al-qayyisu man dana nafsahu. Man dana nafsahu, orang nang cerdas adalah orang nang memikirkan manfaatkah kadakah lawan dirinya. Seandainya manfaat, maka orang itu dikatakan cerdas. Kemudian Bang,
bebuhan alam sebelah kakawanan kita nang di kampung manjin muuntal jin masih mabuk-mabukan, minum-minuman, main warung jablay dan selain-selainnya, nang mana mereka tenggelam masih di dalam perbuatan dosa. Nah, belum lagi nah. Ya. Orang yang cerdas adalah orang yang memikirkan manfaat bagi dirinya. Man dana nafsahu wa amila lima ba'dal maut, dan memikirkan dan beramal pacang inya mati. Apa nang kita bawa ke ina mati? Ini pian kita mati itu ke surga kah ke neraka kah? Siapa di sini nang hendak masuk neraka? Pokok lembang bertahan. Mun masuk surga hendaklah. Alhamdulillah. Kemudian pulang sambungan hadisnya, wal ahmak, orang nang bungul, orang nang kada pintar, man atsba hawa nafsahu, orang nang mengikuti hawa nafsunya. Tadi manjin tadi menjablay, apalagi pokoknya perbuatan yang diharamkan oleh Allah Subhanahu wa taala digawinya. Padahal definisi haram itu kan apabila menggawi dapat dosa, apabila meninggalkan dapat pahala. Wa tamanna 'ala Allah, dan ini berangan-angan nang kosong, berangan-angan nang kada bukan karena Allah Subhanahu wa taala. Nah, naudzubillah. Mudah-mudahan kita digolongkan orang-orang yang cerdas, orang-orang yang memikirkan manfaat bagi dirinya dan beramal bagi dunianya dan akhiratnya. Amin. Sampai jam berapa, Bro? Daripada fadilatnya majelis ilmu, dikisahkan bahwasanya ada seorang rentenir, nang mana rentenir ini identik dengan riba. Riba masuk ke mana? Ke neraka. Hati-hati nih pian nih, nang masih beriba-ribaan, nang katuju berlebih-lebihan tanah. Bahutang 10.000, bayarnya 15.000. Nah, 5.000-nya lebih riba. Namunnya berhutang dibayar 10.000, berhutang dibayar 10.000 juga. Di zamannya Habib Abdurrahman Albar atau Habib Abdurrahman bin Soleh Albar, seorang rentenir hendak menagih hutang. Sekalinya orang nambah hutang nih buka, nggih buka lari, mungkin kada berduit juga bang kalau ditagih, kada dina membayar itu. Buka ke mana? Buka ke majelis ilmu, ke majelisnya Habib Abdurrahman bin Soleh Al-Bahar katanya. Padahal tujuannya hendak menagih hutang. Tetakunan ujar rentenir kepada nang berhutang nih lawan orang kampung nih, di mana si pulan nih, ujar orang kampung inya hadir majelisnya Habib Abdurrahman bin Soleh Al-Bahar. Padahal tujuannya hendak menagih hutang. Pada ketika itu masih di tengah-tengah belajaran, lalu umpat tadi si rentenir tadi tuh habis majelis kada luas meninggal. Di dalam mimpi orang bermimpi lawan si rentenir ini masuk surga. Aneh. Padahal gaweannya riba, masuk neraka. Tapi pas orang bermimpinya nih masuk surga. Bingung aja orang nambah mimpi nih takutnya kenapa ikam jadi masuk surga. Jadi si rentenir menjawab, aku masuk surga karena
aku dapat rahmat Allah Subhanahu wa taala karena pada ketika itu aku pernah duduk sesaat di majelisnya Habib Abdurrahman bin Soleh Al-Bahar. Nah, mudah-mudahan kita nih kada sesaat lagi nih berjam-jam duduk masuk surga dah, amin. Okay. Mungkin itu aja nang dapat ulun sampaikan. Pinang anom berangkap-rangkap, pinang tuha barundun-dundun. Kepada nang anuman ulun meminta maaf, kepada nang totohanya ulun meminta ampun. Kucing kurus mandi di papan si kayu jati. Ada di sini awak nang kurus. Mudah-mudahan kita nanti hari kiamat berjumpa lawan Nabi. Di dunia berjumpa lawan Nabi, di akhirat kita berkumpul berkerumput lawan Nabi. Amin. Kalau ada sumur di ladang, jangan mandi betilanjang. Kalau ada sumur di ladang, lamunnya ada sumur saurang, napa mandi ke wadah orang? Kalau ada sumur di ladang, bolehlah kita menumpang mandi. Kalau ada umur nang panjang, mudah-mudahan kita berdapat lagi. Amin ya rabbal alamin. Hadanallahu wa iyyakum ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'in 'ala umuri dunya waddin wa nahnu 'ala dzalika minasyahidin wa syakirin. Allahumma shalli wa sallim 'ala sayyidina Muhammadin nurika sari wa madadika jari wa jama'na bihi fi kulli atwarina wa 'ala alihi wa sahbihi ya nur amma ba'd. Wa qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa ba'du. Alhamdulillah kita telah ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan, Islam sebagai agama, Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul, Al-Qur'an sebagai imam, Ka'bah sebagai kiblah, dan orang-orang mukmin sebagai saudara kita. Jadi alhamdulillah, jar Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, kita telah ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan kita. Ini perkataan ini sebenarnya harus didasari dengan apa yang ada di dalam hati kita. Seandainya siapa yang qawama amalkan alhamdulillah, aku ridha lawan Allah Subhanahu wa taala, rukun yang setelahnya itu mengumpati aja. Ridho lawan Sayyidina Muhammad Nabi, amunnya kita ridho lawan Allah, karena Tuhan Allah, berataan itu mengumpati aja jadinya. Pasti kena kita ridho lawan Sayyidina Muhammad, ya Allah. Pasti kita kena ridho Al-Quran, itu berataan makhluk Allah. Kuncinya sebuting amunnya hendak masuk dalam hakikat dan kenal lawan apa itu rukun iman. Yang paling pertama jar Allah Subhanahu wa taala yang disampaikan oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dalam hadis Jibril ngarannya, man iman antum minu billah. Yang pertama itu harus yakin bujur-bujur bahwasanya Tuhan kita itu adalah Allah. Di atas yakin itu ridha. Itu di atas yakin. Makanya pangkat yang paling tinggi itu maqam ridha. Tapi kebanyakan kita ridha orang sudah lawan Allah Subhanahu wa taala. Ya, raditu billahi rabba. Jadi Allah, aku ridha kepada Allah sebagai Tuhanku. Itu pun kena ditalkin nih, tujuan kena yang disampaikan. Ya. Tapi kebanyakan kita ini ridhonya itu dimuntung. Amunnya orang pusang, berarti inya belum lagi ridho lawan Allah sebagai Tuhannya. Diberi Allah Ta'ala sehari misalnya sekian kadar ridho,
diberi Allah Ta'ala jadi lakian, hendak jadi bebinian, kada ridho ngaranya lawan Allah. Diberi Allah Ta'ala anak bebinian, kada ridho hendak lelakian. Makanya orang yang kada ridho, orang tuh kada sampai makam ke makam ridho, bahasanya itu bahasa kasarnya bodoh. Jadi Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad, kenapa? Law walim wa kaifa qawlu dzil hamaq ya'tarid 'ala Allah alladhi khalaq. Jadi Imam Abdullah bin Ali Al-Haddad dalam diwan beliau, law jakanya pang bahasa kita, majakanya Allah Ta'ala ini menyugihakan aku ya. Kalau aku penang miskin aja kada mau sugih-sugih, jaka aku ni sugih. Nah, jaka itu kada ridho lawan Allah. Kenapa pula walim? Limada? Lima. Kenapa yuk? Aku ni garing gini. Nah, ayo, kenapa nih? Cakalah kenapa yuk? Nih itu ya'tarid Allah. Itu i'tirad lawan Allah. Itu kada ridho lawan ketentuan Allah. Kenapa pula wa kaifa bagaimana? Kata-kata yang tiga ini jar Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad, qaulu dzil hamaq, itu orang yang bungul. Yang jar guru tadi apa? Al-ahmaq. Iyalah. Al-ahmaq. Jadi versi daripada Sayyidina Muhammad lawan apa yang disampaikan oleh Al-Habib Abdullah bin Ali Al-Haddad itu kada jauh. Artinya orang telah wattaba'a nafsahu hawa. Kenapa? Inya mau empati hawa nafsunya. Hawa nafsunya itu amun inya kada didasari dengan ilmu agama, apapun yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala pastinya kada ridha. Lihatlah ini kesempatan bagi orang-orang yang kena musibah. Allah Ta'ala hendak melihat bebuhan Kalimantan Selatan nih ridha. Kadakah yang sudah kubari nih musibah nih banjir? Ridha kada? Amunnya ridha, ulun semalam langsung ke mana? Ke orang yang kena banjir tuh. Hendak melihat di keadaan turun ulun. Asa kasihan melihat kita Tapi waktu memberi sumbangannya itu ada apa-apa, kita melihat langsung karena ada purun melihatnya. Apalagi yang ada di status-status, namunnya di status itu lah, amunnya ada orang, kayak apa kami, kayak kamu, itu kadusah dipajang kayak itu. Itu sama aja menyebarkan orang tersebut kada ridho lawan ketentuan Allah Subhanahu wa taala. Ini ada jawabnya. Alhamdulillah, alhamdulillah, banyu bertambah lagi, tambahi lagi jar. Alhamdulillahnya tambahi lagi. Ini ucapannya alhamdulillah. Tapi kita tahu bang, alhamdulillah jar banyu sudah sampai ke mana nih? Ke atap, tinggal tenggelamnya lagi jar. Alhamdulillah. Itu kita husnudzon kayak itu bagus. Itu memang kayak itu disebarkan. Itu yang disebarkan. Tapi amunnya mana kami makan kedebi iwang, kami kedinginan, kami kayak apa kami ini, kelaparan kami kayak apa ini. Sebenarnya bubuhannya kada menyampaikan itu insya Allah bubuhan Kalimantan yang mana kuat irtibatnya, hubungannya kuat lawan para aulia Allah, para kekasih Allah, para habaib. Maka bubuhan Kalimantan Selatan ini terkenal dengan orang yang cinta lawan kepada ahlu baitin Nabi Muhammad. Mudah-mudahan kita bubuhan Kalsel dikumpulkan bubuhan bubuhan ahlu baitin Nabi Muhammad SAW. Itu otomatis lihat aja di daerah sini aja kami semua menyumbang ke sana, masuk ke pos-pos sebuting 4.000 rumah. Kami setiap harinya memasak nasi nih untuk 4.000 orang, datang pulang ke sebelahnya 5.000, pulang 9.000, sudah latih. Belum lagi yang ketiganya itu berapa kan situ? Setiap harinya sama 4.000 juga. Ayo 5, 4 berapa? Itu hanya daerah Palehari sini aja sampai bati-bati. Kita doakan mudah-mudahan itulah insyaallah bala ini insyaallah akan berhenti insyaallah. Mulai sudah ada berhenti sudah. Yang penting amunnya terdapat lawan bebuhannya, sampaikan makam ridhonya. Ridho lawan Allah. Ridho juga sudah 3 hari. Sakit gigi misalnya sudah parah ampih sudah. Alhamdulillah. Orang pas pemulaannya itu pas sakit gigi.
alhamdulillah nah itu maqam ridha. Jadi kada gampangan panghendak maqam ridha nih, pian tahulah amunnya hendak maqam ridha ini dapat, maka harus pintar-pintar bersyukur kepada Allah. Kunci syukur, cepat ingat lawan kebaikan Allah. Orang tuh bisa juga ingat lawan kebaikan Allah, tapi cepat kadanya aja lagi. Yang paling penting lah, cepat ingat lawan kebaikan Allah. Ketika kita kena musibah, syukur atau cepat. Lambat baru sehari dulu, mbah garing tuh sehari dulu, 2 hari, aduh aja, karena sudah 3 hari, alhamdulillah, jadi aku parak baampih dah, alhamdulillahnya parak ampih sudah. Bagus juga Bang latihannya kalau lah. Tapi yang bagusnya itu mulai awal ketika kena garing. Nah makanya amun orang hendak dapat maqam ridha kepada Allah yang supaya sampai kepada 6 yang rukun iman ini, kuncinya syukur. Amunnya hendak dapat bujur-bujur syukur, cepat ingat lawan kebaikan Allah. Ini itu dia. Itu bawa bulik malam hari ini lah. Kayak apa caranya supaya kita cepat mengingat kebaikan Allah nih itu ya. Cepat keingat kebaikan Allah yang mana buah hasil itu kena tumakninah hati kita kena. Tumakninah. Ya ayyatuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah. Iya dapat ridha, tumakninah dulu. Hanya Allah Taala ridha. Kita ridha lawan Allah sebuah pangkat, tapi ada lagi pangkat yang paling tinggi daripada itu, Allah ridha lawan kita. Mudah-mudahan kita berada diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala lah. Yang hadir, yang kada hadir, insyaallah kampung kita berada diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya Allah berikan ya Allah maqam ridha terhadap dingsanak kami yang kena musibah ya Allah, dan mudah-mudahan ya Allah yang kada kena musibah mengucapkan alhamdulillahnya kada didasari dengan rasa senang. Oh alhamdulillah kami kada kena banjir di rumah. Itu apa bahasa orang tulah? Bersenang-senang di atas apa itu orang bahasa apa kata-katanya? Bersenang-senang di penderitaan orang lain gitu kah? Kada bagus nih, itu kada bagus. Bujur bang, alhamdulillah jiwa. Kada bagus itu kada bagus. Ada pernah seorang ulama mengucapkan itu tak kebakaran, kalau kebakaran rumah. Misalnya rumah sidin kada kebakaran, alhamdulillah dia sidin. Kada senang kada sidin. Sekalinya imbah sidin sadar tafakur oleh Allah. Ya Allah, aku tadi mengucapkan alhamdulillahnya. Himu di sanaku dihiga-higa jiranku ini nak kebakaran rumahnya. Bertaubat lawan ini setahunan bertaubat lawan Allah Subhanahu wa taala gara-gara mengucapkan alhamdulillah. Bagus kalau alhamdulillah dah. La ilaha illallah. Jadi untuk mendapatkan ridha selalu kita belajar syukur lawan Allah. Syukur terus alhamdulillah. Kena musibah alhamdulillah. Itulah. La ilaha illallah. Alhamdulillah kita telah ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan Islam, sebagai agama Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi dan rasul, Al-Qur'an sebagai imam, Ka'bah sebagai kiblat, dan orang-orang mukmin sebagai saudara kita. Ayo amannya kita telah yakin bahwasanya orang beriman itu adalah di sana kita. Apabila tuh ada melihat kena musibah atau ada yang kada nyaman, dibantu. Amannya kada kawan juga bantu, kada disi duit jangan kada disi baju. Bantu lawan doa. La ilaha illallah. Abah minta haulun ada mengirimi di WA Saifur Rahman, ada mengirimi di daerah Matapura, tahu daerah kita lah, daerah Matapura, segunung sudah baju apa? Baju bebinian. Ini menunjukkan bahwasanya yang merancang baju ini bebinian nih. Segunung bobon lakiannya mana? Banyak baju bobon bebinian, bobon lakiannya kan dapat baju. Kekanakan halusnya baju bebinian, baju lelakian dari juga. Mending kalau itu tuh karakan yang hanyar. Baju amo kah tuh borong tuh baju sana. Itulah jangan juga artinya terlalu banyak
yang bebiniannya harus seimbang. Ya mudah-mudahan di kampung kita ini banyak benar dia sudah berapa buah mobil sudah hampir 5 buah mobil pickup tuh. Ini ada pulang tambahan nih. Ya, mudah-mudahan seimbang ya kalau mesti baju bebinian berataan. Kalau ya Pak. Ya, buat akhirnya juga menyumbang jualan. Amunnya kada bisi baju sedikitannya doakan mudah-mudahan bebuahnya kada kedinginan. Mudah-mudahan yang lain membantu baju jual itu nalah. Itu cuma sekilas sajalah. Kita melepaskan diri dari agama yang bertentangan dengan agama Islam. Kita wajib beriman pada semua kitab yang diturunkan Allah Subhanahu wa taala yang 4 itulah, dan seluruh rasulnya yang diutus Allah Subhanahu wa taala yang 25, juga beriman pada para malaikatnya, malaikat-malaikat Allah lah, takdir yang baik dan buruk, hari kiamat, dan semua ajaran yang dibawa Rasulullah SAW daripada Allah Subhanahu wa taala. Kita baca aja lah. Sebenarnya sudah cukup aja Pak penjelasan sedikit tadi. Ya, orang itu imma bungul, imma pintar. Orang yang hadir majelis inya merasa kada alim. Orang yang pintar bahasa sekilasnya, orang yang pintar inya pada merasa pintar. Orang yang bungul inya merasa pintar. Orang yang bungul itu orang yang merasa pintar. Orang yang pintar Bang inya pada merasa pintar. Nah itu aja sudah. Tandainya pada merasa pintar, hakun duduk di majelis ilmu. Cuma sedikit tadilah, sedikit mungkin kada ingat aja sedikit. Itu yang bujurnya itu Al-Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Habib Hasan bin Soleh Al-Bahar. Ini masalahnya di kamera, karena kasihan jadi nanya salah. Habib itu ada dalam kitab, dan yang menerima kisahnya itu adalah Syekh Sumair, Abdullah Syekh Salim Sumair, anak murid Sidin yang mentaubat akan orang tersebut sampai mengucapkan la ilaha illallah sebelum meninggal. Tapi bertaubat dahulu. Ini kena banyak yang riba kena nih ada di majelis ini. Bertaubatnya sebelum meninggalnya bertaubat 3 hari habis berataan duitnya yang riba itu habis berataan, dibariakannya gasan orang-orang yang berhak dan dikembalikannya kepada orang-orang tersebut. Intinya sebutin ini mendapatkan hidayah bertaubat gara-gara menghadiri majelis ilmu. Kenapa? Karena rahmat Allah Ta'ala turun seperti hujan lebat. Pas itu takana dua ini humul qaum la yashqa bihim jalisuhum. Itulah la ilaha illallah. Itu ada terakhir yang bagus mana amalan itulah. Di atas keyakinan itu semua itulah kita hidup dan mati. Mudah-mudahan kita mati dalam keadaan ridho lawan Allah, hidup ridho lawan Allah, serta dalam keyakinan itulah kita dibangkitkan, dan mudah-mudahan kita dibangkitkan oleh Allah Subhanahu wa taala karena di hari kiamat dalam keadaan hati kita ridho, radiyatan mardiyah. Kita ridho lawan Allah dan Allah ridho lawan kita. Itulah la ilaha illallah. Dibangkitkan insyaallah subhanahu wa ta'ala sebagai orang-orang yang aman, yaitu orang-orang yang tidak takut dan tidak sedih. Yang tumakninah tadilah atas karunia Allah Subhanahu wa taala. Tuhan sekalian alam, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, "La ta'mal iman." Amunnya hendak merasai manisnya iman itu berasa juga manis. Berasa manis. Siapa orang yang mendapatkan rasa manis iman itu? Man radiya billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya. Artinya telah merasakan nikmatnya iman. Siapa yang ridha Allah Subhanahu wa taala sebagai Tuhan dan Islam sebagai agama serta Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itulah di setiap kitab-kitab tuh namunnya bertulisan Muhammad aja itu bagus ditambahi Sayyidina Muhammad. Bagus ditambahi tulis Sayyiduna Muhammad. Itu kan ada Sayyidunnya, kalau lah tambahi Sayyiduna Muhammad sallallahu alaihi wasallam sebagai nabi. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, nah ini amalkan baguslah, man qala hina yusbih wa hina yumsi 3 marrat, raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi Muhammadin nabiyya kana haqqan 'ala Allah ay yurdiyahu. Artinya siapa yang waktu pagi dan sore mengucapkan sebanyak 3 kali. Ayo, ini sebarakan angka ini di WhatsApp.
Ya, siapa kena menulis? Ya, oh berataan menulis di WhatsAppnya hari ini, nah malam ini tulis lah. Kenapa? 3 kali, sore 3 kali, kadangnya 3.000, kada 3 kali. Kalau sampai beliuran juga, untung mau baca ini nih 3 kali. Kenapa? Rodi tu mah ini hafal berataan insyaallah nah. Ulun yakin dia hafal berataan. Kenapa? Rodi tu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya. Hafalah sudahlah. 3 kali pagi lawan sore. Kenapa? Fadilahnya lah la ilaha illallah. Nah, sebanyak 3 kali raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya, tentulah Allah Subhanahu wa taala akan meridhoinya. Amunnya hendak dapat ridhonya Allah, amalkan nih doa. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi sayyidina muhammadin nabi. Berapa kali? 3 kali pagi, 3 kali sore. Mudah-mudahan kau mengamalkan ini nah. Ini yang sedikit itu biasanya yang kada tapi diperhatikan, yang pina banyak 1000 aja. Oh, semangat banget nak mengamalkan. 3 kali aja. Yang 3 kali ini tuh yang penting, amalkan dulu nih itu. Yang sedikit tuh nah yang diamalkan dulu 3 kali. Ini bagusnya lah amunnya orang mengamalkan wiridul latif. Amunnya orang mengamalkan wiridul latif nih ada aja nih. Ada aja. Raditu billahi rabba wa bil islami dina wa bi muhammadin nabiyya. Sudah hafal kalau lah 3 kali pagi, 3 kali sorenya 3 kali. Itulah. Mudah-mudahan ada manfaatnya insyaallah, dan mudah-mudahan keluarga kita dilindungi Allah daripada musibah insyaallah, dan mudah-mudahan nikmat selalu ditambah-tambah oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan apa yang kita hajatkan insyaallah dikabulkan oleh Allah Subhanahu wa taala, dan mudah-mudahan dzurriyyat kita menjadi orang-orang yang ahli ilmu dan ahli ibadah. Jangan sampai kita itu tergeletek di dalam hati apabila mendengar majelis ilmu kada hendak hadir. Kebiasaannya itu Allah Ta'ala kada tahu pas rasa ngalihnya ketika kita hendak hadir majelis ilmu, lalu kita karasi tak ngalih badan menuntut ilmu nih, pinang ngalih badan nih, padahal waktu itu panjang aja, padahal garing kada uyuh kada sampai setruk juga kau aja bergerak. Kau aja masih kada gatar-gatar juga, mana kendaraan kada juga, paling uyuh awak beneran. Waktu itu nah dikarasi hadir majelis ilmu, itu yang maulah hidup berberkah. Keberkahan itu kada tahu kita. Waktu ngalih itu nah akan Allah Ta'ala lipatkan keberkahan daripada Allah insyaallah lah. Dan mudah-mudahan yang paling penting kita berataan mati dalam keadaan husnul khatimah, mati dalam keadaan baginda Muhammad tersenyum di wajah kita insyaallah. Dan mudah-mudahan kita berataan dijadikan oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai hamba yang diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, maqam yang 7 daripada maqam bubuhan ahli tasawuf yang di dalam kitab Balabirut Taghrid fi mastafatna fi ayyam tajrid yang dikarang oleh Al-Habib Ubaidillah Habib Abdurrahman bin Ubaidillah As-Saggaf. Itu maqam yang terakhir, yaitu maqam ar-radiyah yang nomor 6, yang nomor 7-nya maqam mardiyah. Mudah-mudahan kita dapat itu berataan sambil bisri Nabi wa ali Nabi al-Fatihah. Minggu yang akan datang insyaallah kita majelisnya di Masjid An-Nur. Ini sudah 3 kali kalau kita bermajelis di sini. Jadi 3 kali di sini, yang keempatnya di Majelis An-Nur. Insyaallah yang minggu akan datang. Ya kita bertanya. Alhamdulillah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah Allah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah la ilaha illallah la ilaha illallah
لا إله إلا الله سيدنا محمد رسول الله سبحان الله بحمده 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 سبحان الله سبحان الله وبحمده سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم سبحان الله وبحمده سبحان الله العلي العظيم Hadirakan di sana kita yang kena musibah, kita ucapkan kalimat Allah dengan hati yang hadir. Rasakan bobohannya itu kayak apa, kasihan bobohannya. Kita hanya bisa dengan hati yang hadir, kita minta lawan Allah dengan hati yang khusyuk, dengan hati yang cinta, dengan semangat ketika mengucapkan kalimat ya Allah. Buang dunia kita dulu berata. Yang ada dalam hati, dalam pikiran kita buang dulu, yang kita ingat hanya Allah. Lalu ketika sudah bulat hati kita hanya Allah di dalam hati kita, pikiran kita, jiwa raga kita, sanubari kita, roh kita berataan mengucapkan Allah, hadirkan di sana kita yang kena musibah, insya Allah diangkat oleh Allah musibah tersebut. Tapi hati kita harus betul-betul hadir lawan Allah Subhanahu wa ta'ala. Rasakan Allah Ta'ala melihat, rasakan Allah Ta'ala mendengar kita. Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah, oh Ya Allah, Ya Allah, Ya Allah. Oh ya Allah, ya Allah, oh ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, Allah, ya Allah, ya Allah, ya Allah, ya اللهم صل على حبيبك سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هو الله الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. لا إله إلا الله والله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين.
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Ketika berdoa itu mendengarkan doa itu khusyuk, menyakawah hadilakan siapa kuitan kah kai kah siapa yang sudah meninggal supaya bujur-bujur sampai supaya bujur-bujur sampai kepada orang-orang yang kita kehendaki. Mudah-mudahan doa ini sampai kepada mulai orang yang beriman, mulai Nabi Allah Adam sampai detik ini insyaallah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Salatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wa mursalin sayyidina Maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma salli wa sallim wa barik wa taqabbal wa barik min kulli barakah al-Qur'anil 'azim. Salatu ala nabiyyina sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min qira'ati maulidi Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Min qira'ati kutubin nafi'ah liman Allah haddada jami' al-a'mal المقبولة في هذا المجلس هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة. نقدم ذلك لسيدنا وحبيبنا وشفيعنا محمد صلى الله عليه وسلم وآل بيته الكرام وأصحابه والتابعين وتابع التابعين وجميع آل بيت النبي محمد في مشارق الأرض إلى مغاربها خصوصا سادة العلوية وسادة السمانية وسادة القادمية وسادة النقشبندية وسادة الشاذلية وسادة التيجانية وسادة الإدريسية وسادة الصديقية وسادة العادلية وسادة الخلوتية وجميع سادة من أهل الطريقة من أهل السنة والجماعة خصوصا إلى روحهم ومهجن الله من عيسى وسادة الأعظم البكير مقدم محمد بن إلى روح عبد الرحمن سلام أولاده وابنه بكر بن سالم أولاده ورسوله وفروعه وإلى روح أبي عبد الرحمن العطش عبد الله عبد الله بن علي الحداد ورسوله وفروعه وإلى روح الحبيب علي بن محمد وسن الحبيب شيخ الحبيب أحمد بن حسن العطاس الحبيب عبد القادر بن أحمد السلام حبيب علي مشهور بن محمد بن سالم بن حبيب ورسوله وفروعه وإلى روح الشيخ محمد بن عبد الكريم سلام بن شيخ عبد القادر الجيلاني وسيدي أبي يزيد البسطامي وسيدي الباطل إسماعيل والقرشي وسيدي الصفوي وعاصم واصل وصولهم وفروعهم وإلى روح الشيخ محمد أشرف بن عبد الله البنجي كالأنبياء والشيخ الحبيب حامد بن عباس بصير البهاشم وأمه وإلى روح الشيخ محمد كشف العمر وسلم البنجي شمال عبد الباقي البنجري محمد سلمان جليل وشيخ محمد ثاني زوري الفلاح وشيخ محمد زين ولي صحبه وصلهم وفروعهم وجميع أولياء الله بضمير علم الله من الأمطار والأبدال والجبال والنقباء وجميع عباد الله الصالحين أهل بكير وأهل زمر وأهل معلى وشبيك وأهل الزنبر قريش وأقدار وعناد وسيء وهريضة ورسولهم وفرعهم ووالدين ووالديكم وأمواتنا وأمواتكم يومنا هذا إلى أبينا آدم من عباد الله المتقين من عباد الله المؤمنين من خصوصا أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم خصوصا إلى روح نجيب الحمد أشرف نجيب الذين أبي بكر لما سعيد بن عمر بن عبد الله حجا جمرة بنت عباس وحجا سعيد بنت أبو لهب وحجا مالكي بنت نجي صبري حجا حميدة بنت حجا برمشة شريف الدين بن نجي سلمان يسرا بن جنبري ومسرا بنت رئيس نحد بن عليم رملة بنت كارمي ومر حني بنت أبي هارون زياد بنت عارف وجيان بنت حوالي أطهوتي سكيرة بنت أطهوتي حمد الثاني بن جبار مركم بن أبو رمل بن قرني وجسفر بن مدر وأسمى بنت دائم وعلما بن هدي إدرك ورمي بنت مسيح وصولهم وفروعهم وولينا وولديكم من أموات المسلمين أن الله يتبشر بالرحمة والمغفرة والرضا والسعادة. اللهم أنزل عليهم النعمة والمغفرة والشفاعة إلى قبورهم. اللهم نور قبورهم واجعل من أيمان قبورهم نورا من يسار قبورهم نورا من أمام قبورهم نورا من خلفهم قبورهم نورا يتبألى ذلك النور إلى يوم القيامة. اللهم اجعل قبورهم روضا من رياض الجنة ولا تجعل قبورهم قبرا من غفر النيران. اللهم وسع قبورهم حتى تمتد ذلك ووسع إلى جنة الفردوس وأرحهم ورائحة جنة الفردوس وأدخلنا وإياهم جنة الفردوس
من غير سابقة العذاب ولا عتاب ولا حساب برحمتك يا أرحم الراحمين استجب دعاءنا اقضنا نجاتنا والمسلمين يا ربي بالمصطفى سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغنا ضررنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم يا ربي بالمصطفى بلغنا ضررنا سيدنا واغفر لنا ما مضى يا واسع الكرم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين سر الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم يوم القيامة ربنا صلى الله في الدين والدنيا والآخرة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين تقبل الله منكم. السلام عليكم